Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит абарҭ ажәабжьқәа. Ашьапылампылтә чемпионат абыжьбатәи атур ахҳәаа. Аҿарацәа рыбжьара аԥсыӡкразы ачемпионат амҩаԥысшьа. Аԥсны иреиӷьхаз абоксиорцәа алыркааит. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат абыжьбатәи атур хыркәшахеит. Уаҟа иреиӷьхаз ампылқәа, аԥсахрақәа, агәҽанҵарақәа уҳәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат абыжьбатәи атур аҳәаақәа ирҭагӡаны Галтәи астадион аҿы имҩаԥысит Самырзаҟани Афони реиԥылара. Акраамҭа аҩ-командак аԥыжәара рызгомызт, аха 35-тәи аминуҭ азы актәи ампыл харантәи иҭаиршәит Афон ашьапылампыласҩы Рауль Мыцба. Анаҩс имҩаԥгаз ашьапҿаршә иахҟьаны, Афонаа рыхәмарҩы Давид Лагәуа иаашьҭыз ахараԥсатә мпыл ҭаиршәуеит. Галаа акыр рҽазыршәазаргьы, ампыл аҭаршәра рылымшеит. Амбахьчаҩ Шамиль Ҭарба уи ааникылон. Аиԥылара 40-тәи аминуҭ азы Шамиль амба аҟынтә инаишьҭыз ампыл аанкыланы, ашьапылампыл дәы агәҭа инаркны ицааиуаз Галтәи ахәмарҩы иаԥганы, ампыл амба иҭаиршәуеит Давид Аргәын. Иара убас аҩбатәи азбжаҿы даҽа мпылк аҭаршәра рылшоит Афонаа. Амба аҿаԥхьа ишьақәгылаз аилахәара ихы иархәаны, ампыл ҭаиршәуеит Леуан Лагәуа. Самырзаҟани Афони рыхәмарра иалҵшәахеит 0:4 ҳәа Афон аиааира. Аҩбатәи аиԥылараҟны Гаграа ирыдыркылон Гәдоуҭатәи Риҵа. Араҟагьы аиҿагылара бзиа аадырԥшит аҩ-командак, аха аԥҟара еилагара иахҟьаны иаԥҵаз ахараԥсатә мпыл ала алҵшәа аазыртыз аԥшәмацәа ракәхеит. Рамин Барцыц инаишьҭыз ампыл амбахьчаҩ Шамиль Цәышба иааникылон еиԥш, Асҭамыр Сангәлиа иҭаиршәит. Иара убас актәи азбжа анҵәамҭазы иҽалеикааит Саид Кәарцхиа. Уи ала алҵшәа иҟареитәит. Аҩбатәи азбжаҟны 55-тәи аминуҭ азы зегьы ираԥганы Виктор Пимпиа даҽа мпылк Гәдоуҭаа ирзааигоит. Аҩбатәи азбжа аҽеиҩшамҭаз Гәдоуҭаа рымбахьчаҩ аиҭаҵха имҭакәа амба арыӷьарахь ампыл дәықәиҵоит Марат Дагаев. Ахәмарра еиҭах рыла ихыркәшахоит ҳәа зегь шыҟаз, 88-тәи аминуҭ азы Дадын Чачхалиа хыла ампыл ҭаршәны аԥшәмацәа аԥыжәара диргоит. Аиԥылара хыркәшахеит 3:2 ҳәа Гаграа риааирала. Иазгәаҭатәуп Гагратәи аклуб аемблема ҿыц шцәырнагаз, уаанӡа Амшын ҳәа акәызҭгьы, уажәы Афеникс акәхеит. Аҟәатәи астадион аҿы имҩаԥысит адерби. Динамои Нарҭи ршьапылампыласҩцәа акыр рҽазыршәеит ампыл аҭаршәра. Наур Знариа иакәхеит алҵшәа хацзыркыз, Ҳанри Ҳагбеи иареи еицнаргоз ампыл аҭаршәра еилиршеит. Иара убас актәи атаим азы даҽа мпылк Нарҭ иазааигеит Шабаҭ Лагәуа. Аҩбатәи азбжа алагамҭаз Гьаргь Жанаа иҽаликаауеит. Иара амбахь идәықәиҵаз ампыл ааникылахьан амбахьчаҩ, аха уи импыҵыҩрны икәырны ицоит. Аццакра бзиа ааирԥшит ашьапылампылтәаҿы Нарҭ ахәмарҩы Наур Ҵнариа. Уи иалҵшәахеит иҭаиршәыз даҽа мпылк. Аиԥылара ахыркәшамҭа 2 минуҭк шагыз Александр Коӷониа Динамоаа ирыварҵәины Наур Ҵнариа изынаишьҭыз ампыл ахәмарҩ қәыԥш амба иҭаиршәуеит. Уи алагьы ҩ-хәмаррак инеишьҭаргыланы хет-трик наигӡоит. Аиԥылара хыркәшан 5:0 ҳәа Нарҭ аиааирала. Аишәатә қьаад ажәабжьқәа. Самаратәи акоманда иаланы иқәгылоз Ерика Кәарҷиаԥҳа иаанылкылаз актәи аҭыԥ иабзоураны алшара лоуеит Урыстәыла аԥхьахәагаразы аиндаҭлараҟны ақәгылара. Аԥсны аишәатә қьаад афедерациа ахада, насгьы Ерика лазыҟаҵаҩ Беслан Қарчаа иажәақәа рыла, уаҟа аиааира зго иреиӷьхо хҩык аспортсменцәа Европа ачемпионат ахь идәықәырҵоит. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал имҩаԥысит абокс азы Аԥсны ачемпионат. Уаҟа 100-ҩык инареиҳаны ҳтәыла аспортсменцәа аринг аҟны рҟазара аадырԥшуан. Еиҳа змахәҿыӷәӷәахаз ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Абокс азы Аԥсны ачемпионат ари есышықәса Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы имҩаԥыргоит. Сынтәа аиҿкааҩцәа ҷыдала ирыӡбеит Тҟәарчал ақалақь аҟны еиҿыркаарц. Ҩымш ицо аиндаҭларақәа рҽаладырхәуеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа ҿарацәа. Урҭ рлацәақәа ртәы шәҳардыруеит хара имгакәа. Абокс азы Аԥсны ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны аԥхьахәагаразы аиндаҭларагьы. Иара еиднакылеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьу абоксиорцәа. Алахәылаҩцәа еиуеиԥшым ақәратә категориақәа фба рыла иаарԥшын. Аиндаҭлара иалагаанӡа ахәыҷқәа рбагатә еиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Анаҩс аӡбаҩцәа аиааира агаразы аринг ахь ирыԥхьеит аспортсменцәа. Аԥсны абокс аларҵәареи арҿиареи рзы инеимда-ааимдо ҭыԥ-ҭыԥла имҩаԥгалатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа. Арҭ атрадициақәа акыр шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы идырҿиоижьҭеи, сынтәа Тҟәарчал иаҭыԥхеит. Иахьа Тҟәарчал ақалақь аҿы ирацәаӡаны еизеит, ижәбоит, шәа шәыла иабоит иҟоу аспорт аганахьала. Даараӡа бзиа рбоит Тҟәарчал инымҩаԥаҳго абоксоума, аборьбоума. Сынтәатәи ашықәс иаҳа еиҳауп иалахәқәоугьы чемпионат имҩаԥаҳго абокс аганахьала. Тҟәарчал ақалақь аҿы акәзар, абокс маҷ-маҷ аизҳара иаҿуп. Араҟа аҿар абокс иазыҟаиҵоит Азамаҭ Хутов. Иара иааӡамҭацәа ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аицлабрақәа зегьы ирылахәуп, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Аҭыԥантәи азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, аҿар аспорт иадыԥхьалатәуп, уи адагьы ԥсыхәа ыҟам рҳәоит дара. Приходят, записываются, тренируем. Там ограничения, в принципе, по возрасту нет. У меня человек 15. Остальные так, для здоровья приходят, уходят. Чтоб побольше занимались ребята, чтоб лишний раз на улице не ходили, тем более сейчас время очень плохое. Главное, чтоб ребята могли задействованы. Конечно, желание если будет, всё будет, я думаю. Здоровая нация, здоровая страна. Аҟәа ахаҭарнак Осман Бганба хышықәса ҵуеит Џьон Ҳаҭмааиҿы иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Иара 38 кьыла рыбжьара дықәгылоит. Осман аилҟьа-лӷәыцәара злоу рԥысуп, аринг аҿы ари раԥхьатәи иааироуп. Уаанӡа аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ракәын иааникылоз. Иара излеиҳәаз ала, ачемпионат аҽалархәразы иџьбароу аҽазыҟаҵара дахысит. 2005, 2006 шықәсқәа ирыҵырхуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылоит Осман. Сегодня я боксировался как бы со своим другом. Мы занимаемся в одном городе. Мне было тяжело, потому что я некоторое время болел, около месяца, и пришёл в форму. Сегодня пытался его поймать на апперкот, но он был очень быстрый, у меня не получалось. Я в конце просто пошёл вперёд и выиграл. Алҵшәа бзиа ааирԥшит Гәдоуҭа ахьӡала иқәгылоз Мгәыӡырхәа ақыҭа ахаҭарнак Асҭан Жьиба. Асҭан хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны аҩныҵаҟа адагьы Урыстәыла акырџьара дықәгылахьеит, аҭыԥ бзиақәагьы ааникылалоит. Сара абри аспорт даара исгәаԥхеит, салалар сҭахын сныхәыҷыз, нас саб салеиҵеит, акшараҿгьы сааԥсеит, ихәашҟа сыкшон, арӷьалагьы сыкшон, ибзианы сиааир сҭахын. Ачемпионат азеиԥш еихшьаалақәа рыла иҳазшалазкааз Аҟәа ақалақь иаҵанакуа акомандақәа ракәхеит. Актәи аҭыԥ аанызкылаз абоксиорцәа зегьы иранашьахеит аиааиратә ҳамҭақәа. Ҳаԥхьаҟа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп Гала еиҿыркаарц ачемпионат. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Напышьашәалатәи аиндаҭлара ахкы аԥсуа спорт аҟны аҭыԥ шьақәнарӷәӷәахьеит. Уи иазкны есышықәсатәи аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Ҳаспортсменцәа аҳәаанырцә иқәгылоит қәҿиарала. Сынтәатәи аицлабра даҭааит Асида Саӷариаԥҳа. Хышықәса ҵуеит Ешыра Аԥсны араионқәа зегьы адаԥхьаланы напышьашәалатәи аиндаҭлара ахказы иаарту атурнир еиҿыркаауеижьҭеи. Есышықәса Аҟәа араион аспорт еилак имҩаԥнаго аицлабра адкылара аиҭоит напышьашәалатәи аиндаҭлара ахказы аҟаҵаҩ Алик Гәарамиа. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, сынтәа агәаҳәара аазырԥшыз рхыԥхьаӡара рацәаҩхеит, урҭ 60-ҩык инарзынаԥшуеит. Араҟа қәрала хәышықәса зхыҵуа инадыркны 22 шықәса зхыҵуа рҟынӡа рҟазара еиздырҳауан. Алик Гәарамиа Аԥсны акаратэ шиҭариу афедерациа дахагылоуп. Акаратэ шиҭариу инаҷыданы иара аҿар напышьашәалатәи аиндаҭлара ахкгьы иазыҟаиҵоит. Иаҳҳәозар, Аҟәа, Очамчыра ақыҭақәа, Ӡыгәҭа, Уарча, Агәӡера, Ҳабла уҳәа акырџьара аларҵәара даҿуп. Ари аспорт хкаҿы аспортсменцәа иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу ҳзеиҭеиҳәеит Алик Гәарамиа. Уи џьбароуп, избанзар, ара напыла, шьапыла дыкны дкаужьуеит, иџьбоуп, ара нокаутқәа ҟалар ауеит, анокдаунқәа ҟалар ауеит. Ҵыԥх Ӡыгәҭа ақыҭаны ԥшьҩык роуп иаазгаз, сынтәа 16-ҩык аазгеит. Аха абри сара уажә иахьа сызҿу рукопашный бой ҳәа сызҿу макьана ҳамцаӡац, абра абыржәы алагара ҳаҿуп. Абра абыржәы макьана иҭаҳҵаауеит аԥышәа. Нас абра ибзианы иҟалар, Урыстәылагьы хәыҷы-хәыҷла убрахьгьы ҳалагоит. Напышьашәалатәи аиндаҭлара иџьбароу рспорт хкуп, арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы рҽазыркуеит иара. Диана Быхәԥҳа 20 шықәса лхыҵуеит, 10 шықәса ҵуеит Алик Гәарамиа иҿы лҽазыҟалҵоижьҭеи. Аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа дыҟоуп. Иубарҭоуп аҭыԥҳа махәҿала дшыӷәӷәоу. Лара Аԥсни уи ианҭаҵ имаҷымкәа лҟазара аалырԥшхьеит. Еиҳарак аԥхьахә ҭыԥқәа роуп илго. Диана лаԥхьаҟа гәҭакыс илымоуп Аԥсны акаратэ ашкол аартра. Просто она перенервничала, это моя родная сестра Тамара Абухба. Уже 8-9 лет как на каратэ ходим. Очень сложно, очень. Мне так не хотелось, ну, там удары делать, потому что не хотелось с родной кровью больно делать. И радость, и разочарование, с другой стороны, то, что вот так с сестрой получилось. Аҟәа араион аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак иаҵанакуа асекциақәа акаратэ, амҵәышәымпыл, адзиудо уҳәа аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Уимоу, аспорт абзиабаҩцәа рыбжьара имаҷымкәа аиндаҭларақәа мҩаԥыргоит. Сегодняшняя цель, в первую очередь, это, конечно, память тех героев, которые погибли в тот трагический день, 16 марта, и популяризация именно каратэ, здорового образа жизни. В общем, есть масса мероприятий по спортивной линии, некоторые мероприятия проводим по молодежной линии, то есть любительский уличный баскетбол, например, у нас каждый год проводится. Аҟәа ахаҭарнак Инал Агрба ааигәоуп ари аспорт хкы ахь дныҟәоижьҭеи. Алагамҭазы аспортсмен аиндаҭлара џьбара ааирԥшит, аиԥыларагьы иаарласны ихиркәшеит, Пицундатәи ақәԥаҩ диааиуеит. Аха Инал афинал аҿы маҷк изымхеит аԥхьахә агаразы. Ҳара ашкол аҿы сышшаз, ҳдиректор иҳәеит, исҭаху уахь шәнеи. Сара снеит, сан иласҳәеит, сара иалсхит абри, исҭаххеит. Сҩыза дыӷәӷәан, уигьы даиаар исҭахын, даиаар. Ус ҟалеит сара сшааиз. Саԥхьагьы ари аспорт иаласхит. Иубарҭан ицәырҵны зҟазара аазырԥшуаз аспортсменцәа зегьы ибзианы ишазыҟаҵаз. Атурнир аихшьаалақәа рыла иреиӷьыз алҵшәақәа аадырԥшит Очамчырантә Саид Гәарамиа, Гьаргь Шәқьриа, Уарчантә Дмитри Гамгиа, Аслан Ҳаџьымба, Пицунда ахаҭарнакцәа Тамерлан Чараев, Саид Газиев. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Диана Абыхәба, Ҳаиша Гәарамиа, Сариа Џьарсалиа, Агәӡера. Аиааира згаз алахәылаҩцәа аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Аԥсыӡкразы адунеи аҿы еиуеиԥшым ачемпионатқәа мҩаԥыргоит. Ирҳәоит, акалмаҳаи амлагәыреи раанкылара еиҳа иуадаҩуп ҳәа. Аиҳабацәа реиԥш ахәыҷқәагьы аԥсыӡкрахь азҿлымҳара аадырԥшуеит. Аҿарацәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабратәы шәҳардыруеит ҷыдала Риҵатәи амилаҭтә реликтә парк аҟынтә иазҳархиаз анҵамҭаҿы. Ҩаԥшара аӡиас ахыҵнахуеит Аӡиа Риҵа аҟынтә, зынӡа 12 километр аура амоуп. Абраҟа сынтәа иазыӡбан аԥсыӡкразы Аԥсни Урыстәылеи рыхраҿагаразы ачемпионат амҩаԥгара. Уаанӡа Аԥсны ахраҿақәеи аԥхьахәқәеи ргаразы аицлабрақәа ракәызҭгьы, ҵыԥх инаркны жәларбжьаратәи аҵакы аҭаны имҩаԥыргоит аиҿкааҩцәа. Актәи мҩаԥган Бзыԥ, аҭактәи еиԥылара Аҩадатәи Уаԥстәыла. Сынтәа акәзар, ирыдыркылон араҟа, иагьеиԥылеит Донецк, Луганск, Уаԥстәыла, Урыстәыла уҳәа 24 команда рҟынтә иреиӷьу 80-ҩык аԥсыӡкыҩцәа. Сынтәа аӡиас иаларҵеит 2000 инареиҳаны амлагәырқәа. Акомандатә еихшьаалаҟны актәи аҭыԥ агеит адунеи ачемпионцәа злахәыз Урыстәылатәи еизго акоманда «Стрелка». Аҩбатәи аҭыԥ Аԥсны, «Траут Экстрим», ахԥатәи «Микс Фиш», Краснодар. Хаҭа-хаҭалатәи аихшьаалаҟны актәи аҩбатәи аҭыԥқәа еиҩыршеит «Стрелка» ахаҭарнакцәа Александр Воробиови Евгени Мухардыхи. Ахԥатәи аҭыԥ Аԥсны ахаҭарнак Альберт Бондаренко. Можно сказать, что это мировой рекорд, потому как чемпионаты Европы, мира, российские какие-либо чемпионаты, мероприятия, максимум 21 команда собиралась. Мы этот рекорд успели побить. Если взять в пример там наши большие реки, там Бзыбь или Кодор, они слишком большие, и рыба, которую мы выпускаем, она очень сильно по реке разойдется, и люди просто не смогут ее ловить. Поэтому выбираются более маленькие реки с умеренным течением, умеренными глубинами, чтобы рыба не уходила, оставалась в так называемых секторах, где стоят спортсмены, и там уже каждый показывает свое мастерство. Выпускали стальноголового лосося, размерный ряд 150-200 грамм, выпустили примерно 2600 штук. Это все половозрелые особи, которые здесь останутся в реке и смогут принести приплод в будущем. Рыба в речку выпускается в первую очередь не для того, чтобы только провести соревнования. Мы пытаемся возобновить так называемые биоресурсы страны. Аиҵбацәа рыбжьара Аԥсны аԥхьахә агара есышықәса имҩаԥыргоит ачемпионат анаҩс. Сынтәа ари абыжьбатәи еицлаброуп. Аицлабра иалахәу аҿар рықәра еиуеиԥшым, урҭ еиднакылоит аԥсыӡкрахь ирымоу абзиабара. Реиҳараҩык есышықәса аиндаҭлара рхы аладырхәуеит. Еиҳабу аспортсменцәа, ақәыԥшцәа, аԥсабара ԥырхага аамҭақәа ииашаны аԥсыӡ акышьа ддырҵоит. Сынтәа еизаз рхыԥхьаӡара 10-ҩык иреиҳамзаргьы, аиҿкааҩцәа рхықәкы хада нарыгӡеит. Аиндаҭлара шьақәгылоуп 40 минуҭ ицо апериодқәа рыла. Урҭ ыҟоуп зынӡа хԥа. Арԥарцәа ирыдгылоуп аԥшьгара рызҭо аиҳабацәа. Ачемпионат аҟны еиԥш асекторқәа рыла еихшаны дасу иҭыԥ аҿы аԥсыӡ икуеит. Убри аан аӡбаҩ ианахиԥхьаӡала анаҩс иауижьуеит. Убас далкаахоит еиҳа ԥсыӡ зкыз, аҟазара аазырԥшыз аспортсмен. Ари аԥсыӡ зкыз Руслан Сабуа аицлабра хәышықәса инарзынаԥшуа далахәуп. Актәи аҩбатәи атурқәа рҿы ҩба-ҩба ԥсыӡ ааникылеит. Ахԥатәи аҟынгьы ақәҿиара дазыԥшуп. Аԥсшьара аамҭа иалагӡаны аспортсмен қәыԥш ҳиаҿцәажәеит. В детстве меня научил дядя, водил на рыбалку, на речку, пытался научить меня, чтобы я ловил очень хорошо. И постепенно я пошёл по его стопам и начал ловить рыбу. Так я сам вообще ловлю уже не раз на этой реке. Я сюда приезжаю, тренируюсь с родителями, вот, с друзьями. Так, река очень хорошая. И ещё побольше б таких соревнований. Форель и лосось. Это самая лучшая рыба. Её интерес очень ловить. Тяжело ловить. Алахәылаҩцәа реиҳараҩык ирыцуп рҭаацәа, ранацәа ргәы рзыбылуеит, аҟәараҿы игыланы ирызхьаԥшуеит. Аҿарацәа рҟынтә иҟоуп аиҳабыратә еицлабрақәа ирылахәугьы. Ус дара рԥышәа еиздырҳауеит. Алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ игеит Гагра ахаҭарнак Руслан Сабуа, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Пицундатәи аспортсмен Никита Гучмазов, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа ахаҭарнак Еднар Камлиа. Аԥсыӡкреи ашәарыцареи рфедерациа ахада Альберт Бондаренко иажәақәа рыла, аиҿкааҩцәа русура алҵшәала иубарҭоуп урҭ амҩа иаша ишану. Зыхдырра ҳараку, аԥсабара пату ақәызҵо аҿар рааӡара ҳнапы иануп ҳәа азгәеиҭоит иара. Главная цель — это в первую очередь любовь к природе, в первую очередь, чтобы люди, потому что мы все ловим по системе «поймал, отпустил», мы её не травмируем, ловим только безбородочными крючками, в руки не берём, чтобы её не обжигать. И это дети видят, и они также в жизни начинают принимать какие-то определённые принципы, что можно, что нельзя. Первые три места получат кубки, медали и статус чемпионов, недешёвые спиннинги, остальные ребята получат коробки с приманками для того, чтобы они всё-таки тренировались, учились и в следующих соревнованиях получали большое удовольствие и становились призёрами. Аԥсыӡкра иазкны ҳтәылаҿы имҩаԥырго аицлабрақәа рхыԥхьаӡара рацәам, аха урҭ рхаҭабзиара ҳаракуп. Аиҿкааҩцәа ҷыдала рҽазыҟарҵоит, аспонсорцәа адрыԥхьалоит, ҳӡиасқәа ԥсыӡла идырчоит, идырбеиоит. Уи адагьы аинтерес аҵаны аспортсменцәа аамҭа рхыргоит, рхы ԥыршәоит, рԥышәа еиздырҳауеит. Аԥснытәи амилаҭтә олимпиатә еилакеи Шьамтәыла олимпиатә еилакеи рхаҭарнакцәа ааигәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аҩганк рнапы зҵарҩыз амеморандум аҳәаақәа ирҭагӡаны иалкааз атема хадақәа иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылеит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахада Баграт Хәытабеи Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршбеи. Самое главное и очень важное для спорта высших достижений Абхазии произошло вообще международное событие. Подписан международный договор, если можно сказать, с Олимпийским комитетом Сирийской Арабской Республики. Почему является это очень важным и нужным? Вот мы несколько раз обращались в Международный Олимпийский комитет, как страна, как Олимпийский комитет Абхазии. Никаких ответов не было. Но сейчас это подписание. Один из старейших членов Международного Олимпийского комитета, Олимпийский комитет Сирии, он является с 1948 года старейший член МОК, подписал с нами договор о сотрудничестве. Это говорит о том, что, значит, мы вышли на международный уровень. Потом мы встречались с нашей диаспорой, с Амаршан. Сын Валида Амаршан является председателем большой партии. Жена Валида Амаршан является депутатом ихнего парламента. Они нас тоже очень тепло приняли. Ну, я думаю, что они тоже, конечно, сыграли не последнюю роль в этом подписании, потому что Баграт Рачевич сделал очень много и через них, и через все структуры, те, которые можно было. На перспективе страны, с которыми мы можем подписать. Но мы не можем афишировать. Если государство с государством заключает договор, значит, государственные структуры уже смело они будут заключать договор. Но олимпийские комитеты во всем мире — это общественные организации, которые подчиняются Международному олимпийскому комитету, и поэтому они самостоятельно очень сложно, так сказать, действуют. Ну, героический, я думаю, поступок сделал Олимпийский комитет Сирии, президент Олимпийского комитета генерал Муафак Джума, а его заместители Ибрагим Абазид, ну и очень другие там люди, которые работают в этом плане. Хочу отметить, особенно в последние годы руководство страны Абхазии делает очень много для развития спорта. Абхазии, спорта высших достижений, других видов спорта, неолимпийских видов, отдельно оказывает помощь отдельным спортсменам. Я вообще считал, что любые команды, которые выезжают за пределами Абхазии, они всегда достойно, вот везде мы смотрим, достойно представляют нашу страну, представляют там флаг, значит, присутствует. Это очень важно, потому что пропагандировать через спорт страну имеет огромное значение. Поэтому вот еще раз хочу поблагодарить руководство страны, которое это понимает и которое оказывает большую помощь. Кан абри Олимпиатә комитет абри аибашьрақәа ҟамлара азыҳәаны ажәлар реидкылара абри зегьы нас ҵакыс иамаз иара акәын. Религиа аганахьала иахәамԥшӡакәа, егьырҭ ахырхарҭақәа рганахь иахәамԥшӡакәан, ҳара иахьа ҳазҿу аус амҩаԥгатәқәа, Олимпиатә комитет ҳазҿугьы иара убри шьаҭас ҵакыс иамоу хырхарҭоуп. Жәларбжьаратәи егьырҭ Олимпиатә комитетқәа аполитика ҵакыс иарҭеит. Ҳара Олимпиатә хартиа излаҳәо ала, амҩа ҳақәуп, ахырхарҭасгьы ҵакысгьы ишьҭыхны иҳамоу Олимпиатә хартиа излаҳәо ала, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы аҵаҳаҩырц, олимпиатә спорт иалахәу аспорт хкқәа реиҵыхра, олимпийское движение захьӡу, уи адагьы аиқәшаҳаҭра инҳабжьаҳҵо егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи, ҳаӡбахәгьы рҳәалоит егьырҭ олимпиатә комитетқәа рҟынгьы. Ҳара ҳҿар аспорт иалахәу, аспорт хкқәа ирылахәу, олимпиатә спорт иаҵанакуама, олимпиатә спорт иаҵанамкуазаргьы, даараӡа ирацәоуп аспорт ханқәа, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа Шьамтәыла иҟоу. Убри дара рхы шаладырхәо еиԥш, убри дара рҽахьазыҟарҵо еиԥш, дара Шьамтәыла иқәынхо ажәлар реиԥш, ҳаргьы убри аҩыза азин ҳамоуп, дара рҟынгьы ҳҿар аспорт иалахәу аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа ҳарҭоит, анхарҭа, анҵырҭа, акрахьырфаша зегьы маншәаланы иҟоуп, даараӡа ибзиоуп. Иашоуп, аибашьра ааха ӷәӷәа анаҭеит. Шьамтәыла аибашьра анцоз, 2011 шықәса аахижьҭеи, иара иахьа уажәраанӡагьы нас хәыҷык, уажәы аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахит. Уа Урыстәыла Афедерациа даараӡа ацхыраара рыҭеит. Аспорт иалахәу Шьамтәыла иҟоу ашьапылампыласыҩцәа роума, амҵәышәымпыласыҩцәа роума, зхы иақәиҭу ақәԥара роума, егьырҭ аспорт хкқәа хырхарҭас иҟоу зегьы, ара иаауо, ара рҽазыҟарҵо, ачемпионатқәа имҩаԥааго, рҽаладырхәо, ҳаргьы убра ҳҽалаҳархәо, убри аҩыза аиҿцәажәара ыҟан, убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Уи адагьы, иахьа 2001 шықәса азыҳәаны Националтә олимпиатә комитет Аԥсны ишьақәыргылан. Иахьа аус адзуло Аршба Валери Шалуа-иԥа даараӡа еицырдыруа ауаҩԥсы иоуп, сеиҳаб иоуп, исыдиҵаз аусмҩаԥгатәқәа изласылшо ала ҳаидгылан аӡәк иеиԥш, хырхарҭа олимпиатә комитет иадҳәало, Олимпиа хартиа ишаҳәо ала, аусмҩаԥгатәқәа ҳарҿуп. Ари ашықәс еилалагӡаны убас ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп, уи аҩыза аусмҩаԥгатәқәа цоит. Шьамтәыла иҟоу асборниа ҳәа захьӡу еилоу акоманда, актәи аԥхьагылаҩцәа ҳәа иҟоу ашьапылампыласра азыҳәаны ахәмарра мҩаԥаагаран ҳаҟоуп ари ашықәс азыҳәаны Аԥсны Аҟәа ақалақь аҟны. Уи аамышьҭахь, 2017 шықәса азыҳәан зхы иақәиҭу ақәԥара Аԥсны еилоу акомандеи Шьамтәыла иҟоу акомандеи реицлабрақәа ҳаман. Адунеи жәларбжьаратәи афедерациа ишаҳәо, убас иҟоуп матчевая встреча захьӡу, международная. Иҟалеит ҳәа азырԥхьаӡоит, дара ара ианаалакгьы аамышьҭахь ҳара убра ҳцаны, убри аҩыза анымҩаԥаагалакгьы ишьақәгылеит аицлабрақәа адунеи жәларбжьаратәи афедерациа излаҳәо ала ҳәа ианырыԥхьаӡо. Убригьы ари ашықәсы абас ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп, еилоу акоманда зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала Шьамтәылаҟа иганы аицлабрақәа убра имҩаԥаагара азыҳәаны. Рызегьы аусмҩаԥгатәқәа ҳазҿу, Шьамтәыла иҟоу афедерациақәа руа, амҵәышәымпылоума, егьиума, рызегьы программа ҳасабла аҟаҵара ҳаҿуп, абжеиҳан апрограмма ҟаҵаны еиқәыршәаны иҟоуп, аусмҩаԥгатәқәа ҳазҿу зегьы алҵшәа аиуоуп. Нас иҵегьы ацхыраара ҳарҭоит, иҵегьы аивагылара ҟалоит, убас ауп, шьаҿала хырхарҭас иҟоу аспорт иадҳәаланы зегьы шьақәҳаргылоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сара хаҭала Олимпиатә комитет аганахьала, абирҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аганахьала Аԥсны аиҳабыра рызегьы. Сара хымԥада издыруеит, Аԥсны аиҳабыра иахьа аспорт ацхыраара шарҭо. Иашоуп, ҳара иҵегьы инарҭбааны иаҳҭахуп, аспорт ханқәа ргылазар ҳҭахуп, иҵегьы еиуеиԥшым ачемпионатқәа, аицлабрақәа мҩаԥаагарц азыҳәаны аԥхьа инаргыланы иҟоу аӡәк еиԥш ҳҽеибаркны, ҳҿар роума, ҳхәыҷқәа роума ршьапы иқәыргылара азыҳәаны аспорт иладҳәаланы убри ауп аԥхьаӡа инаргыланы ҳара ҳусмҩаԥгатәқәа ҳазҿу. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Ҳаибабоит лассы. Абзиараз, аҵх ауп, ԥхашәалааит.